Hei tā Shane Jones o Reipa, e noho whakaraerae ana te tūāpapa o te reo Māori. Kei te hono mai ia ki a tātou i Te Whanganui-ā-Tara inaianei ki te korero mō tēnei pūrongo nei. Tēnā koe Shane, ō whakaaro ki te pūrongo? Kia ora. Kia ora, kia ora. Ā, me mōhio tātou, ka hia noa atu te tini o ngā whare kōhungahunga, ā, ko ngā, ko te iwi nō rātou wēnā whare kōhungahunga, nō Poihākena, nō Ahitereiria. He mōmona, e mātotoru ana te pūtea kei te whakawhiwhia te kāwanatanga ki a rātou. He aoti te take e kore ai a Pita Sharples mā e, e mea te pūtea hei whakawhiwhinga mai ki a tātou ki te iwi Māori kia rite ki ngā Poihākena rā. Māmā nohio te kōrero whakapahā, e otirā i te mutunga kaua e mea he kei te kei, kei ngā kupu anakenake kei ngā kupu kau. Me noho tahi te ngā, ngā kaumātua o te kōhanga engari me mōhio tātou i roto i te tatau o ngā tamariki e piki ana, e tupu ana i roto i, i roto i te reo kātahi ka, ka taea tātou te kī kua ea. Mm. Ki ō whakaaro Shane, ki tāu titiro, pēhea te ora o te kohanga reo i tēnei wā nei? Pēnei me te purapura. Pēnā hakamākūkūngia ana te purapura ka tupu. Ka hia noa atu te tinitini o ā tātou taitamariki puta i a rātou he pēpi horakau ā rātou tamariki e haere ana ki tētahi kura mō ngā kohungahunga ahako kohonga, ahako tari kōhungahunga. Tāku ki a tātou me, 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 me piri mai noki ngā iwi ki te tautoko i te kaupapa nei, me whakamāmā e ngā iwi tētahi pūtea, me whakarite e pūtea, he hakamāmā i te utu. Engari i te mutunga, kāre ōku raruraru me waiho tēnei take hei, hei, hei whakatutuki mā, mā, i roto i te Karauna me te mahinga tahitanga me ngā kaumātua o te kōhanga. Tā te mea ki te kore te pūtea e rite, horakau au kite ana me pēhea kē rānei te reo e whakawhiwhia ki ngā tamariki i roto i te kaha mātotoru ā tātou mātua horakau mōhio ana ki te reo Māori. Mm. Pēhea nei te Rūnanga Kōhanga Reo o te motu, Shane, me kakama ake rātou? Ā, me kakama ka tika. Kaua tātou e titiro anakenake ki te tū o te Karauna, ā, tika tonu, nā te, nā ngā ture o te Karauna kua pungawerewerengia ētahi o ō tātou kōhanga. Ko ngā ture kei te tāmi i te wairua Māori i roto i ngā kōhanga, otirā me mōhio tātou, nā te hunga kei roto pēnei i a Iri mā kei roto i ēnā tūranga teitei, Me, me totoro atu te ringa ki roto i a tātou anō, kaua e waiho kotahi anake te huarahi hei tā rātou e kite ai, e ora ai te reo, engari me mahi tahi. Otirā i te mutunga, ko te nuinga o te raruraru māku ki a tātou, ko ngā ture pungawerewere kua utaina ki runga i ngā, ki runga i ngā kohanga. Kia ora rawa atu koe Shane, ngā mihi nui ki a koe mō ēnā whakaaro. Kia ora.